mayambu ahamba maktada taram noksari Manipuri StoryTeller gi channel bu nungsibidana subscribe to biropagi damak asukimatik hainingai leitana thagatpa phongdoksari aina lizariba wari singse entertainment gi damakta lizaba wari ni wari singse true story da based tawba wari singdagi khakalaga lizabani masida soikilan kiba yauragasu mayam ngakpiyu aina hujik lizagadoriba wari ase America hairiba country asida leiba khwaidigi tamnai haiduna thajanaba padamagi matangdani Part asigi maming Pyramid Lake kawi Pyramid Lake hairiba part asi America gi Nevada hairiba state asida lei part asi sing mayam amana koisilami aduga saurakna kilometer 13 muk sanglami aduga kilometer 19 muk paklammi part asigi khwaidagi aruba jaga si meter 103 oirami part asibu Pyramid Lake haina kauribagi maramdi part asigi manungda natragana akoibada pyramid ki shape manba nung kaya ama leiri Pada sida leiriba isingdu yamna luba amasung phajabagi damak maming satli aduga pada sida atopa mafamda phangdaba nga makhal kaya amasu leiri Pyramid Lake hairiba pada sida nga phaba mi kaya ama langnaribagi maramdi pada sida prithivida khwaidagi sauba cutthroat trout haina khangnaba nga makhal asi phangli pada si Nevada hairiba state asida yengbada khwaidagi sumaningai oiraba mafam ama oiragasu mafam asi yamna kiningai oiraba tamnaba jaga amasu oiri nga phaba mi kaya amana makoina suti phangba matamda pada sida nga phanabagi damak langnarami adubu nga phaba mi kaya ama makoina tongliba hiduga loinana mangkhibagi thodok kaya ama pada sida thokirami Pada sida yamna ngakningai oiba mongda Iraqna duna sikiba mi masingduna America hairiba country asida khwaidagi heli haiduna thajanari sahi khudingi pada sida yamdrabada mi amadi mafam khangdana mangkhirami yamna ngaklibadi mi aduna mangkhiba matamda mana tongkhiba hidusu thiba phanglamdi thaina matamdagi hauna Pyramid Lake leiriba mafamdu khwaidagi luba mafam ama oiduna lagli adubu paratugi makhada kari leibano haibadudi kana amatana sabsabi khangmangamdri scientist kharana research tawduna yengbada Pyramid Lake ki makha thangba sarukta surung amasung rek ki mawong matau manba leimai kaya ama leiramba thengnarami adugumba ising manungda leiriba surung natragana rek ki mawong matau manba leimai sing aduna maram oiduna padadugi mathakta yamna kanba nungsi silhan mangamli masina part aduda hi tongduna nga phaba lakliba mising aduda accident thohanbagi chance yamna wangali part asida thokiba yamna nganingai oiba thokdok ama hairagadi part asida mangkhiba natragana thiba phangkhidaba mi adu atopa jaga amada amuk tholami samna hairabada Pyramid Lake ta mangkhiba mi amagi asiba haksangdu mafam adudagi kilometer 98 muk satlaga leiba lake te ho haina khangnaba part aduda thengnarami yamna ngaklibadi Pyramid Lake hairiba part asiga lake te ho hairiba part asiga samnaramdi Pyramid Lake ta mangkhiba mi adu matau karamna lake te ho da phawgalaibano miyamna thajarami madudi Pyramid Lake hairiba part asiga mafam adudagi kilometer 98 muk satlaga leiba lake te ho hairiba part asiga aikhoida uba ngamdaba makhada samnaba tunnel leramba yai adum oinamak ngasi phawbada tunnel lei haibagi proof tudi phangdri Pyramid Lake hairiba part asi yamna nganingai oiba mafam ama oiribase kari maramgino part asida nga phaba lakpa mi mayam ama makhoina tongliba hidoga loinana mafam khangdana mangkhribasi kari maramdagi oiramba yai madu khangnabagi damak wari asi mayam taminarasi Pyramid Lake hairiba part asigi akoibada Paiute tribe haina khangnaba America da leiba native American haina su khangnaba yellow missing asina leirami makhoina mafam aduda matam sangna yam santida hinglami adubu ingsok 1944 hairiba sahi asida John Fremont kauba white nupa amana mafam asi thengdarami aduga part asibu Pyramid Lake haiduna tholami adugi matungda European dagi lakpa mising aduna mafam adugi manakta tasinba horuklami masina maram oiduna ingsok 1860 hairiba sahi asida mafam aduda hana leijaramba Paiute tribe haina khangnaba native American singduga European dagi lakpa kusu ngauba white haina khangnaba mising aduga lan thengnarami lan asibu Pyramid Lake war haiduna khangdarami lan asi European dagi America da laktuna leisiliba white mi singduga America da hana leijaramba native American singduga songnakhiba lan mayamdugi manungda khwaidagi achauba lanjau ama oikhi lanjau asida European dagi lakpa white mi kaya ama sikhirami
pyramid lake ki akoibada khundariba Payot tribe ki praja sing aduna khalami madudi white mi sing aduna sungsoi soidana makhoida laman kumlakpa yai maram asina nungmagi numidagi matam amada mafam adu thadoktuna atopa jaga amada tumina satkirami adu moinamak Payot tribe ki praja singduna thazarami madudi makhoida tariba dasa se pyramid lake hairiba parasina thohanba ngaktani maramdi parasi sap phanglaba mafam amani Kari maramgi Payot tribe ki praja sing aduna pyramid lake hairiba parasi sap phanglaba padamani hairiba masi khangnaba wari se makhatana taminagi se Payot tribe ki praja singna thazari madudi pyramid lake hairiba padasida Mermaid ki saktamanba nupi amana tamnari matam amada masang matau phajarabi Mermaid ki saktamanbi nupi amaga Payot tribe tagi nupa amaga nungsinarami makhoyani asuki matik thamoi sengna nungsinarami nupa aduna Mermaid ki saktamanbi nupi adubu luhonglagi haiduna khalami maramasina mahagna nupi adubu mayumda puraklami adubu nupi adugi Mermaid manba saktam adu ubada Payot tribe ki praja singduna mana nupi aduga luhongge toribadu yaramdi Payot tribe ki makok oiriba sip aduna nupa aduda hairami madudi Mermaid ki saktam manbi nupi asi pyramid lake hairiba part aduda thintoko madu tabada nupi aduna khalami madudi Payot tribe ki praja sing sidi yamna wakhan pikpa mi ngaktani nupa aduna mahakpu pyramid lake hairiba part aduda thilami asumna mangonda Payot tribe ki praja sing aduna yengliba midiang amasung tahuriba thawong sing ase ubada mangonda asuki matik sauningba phauruklami maramasina mahagna Payot tribe ki praja sing aduna padasigi manakta lakpa matamda laman khumgi haiduna khalami asumna Payot tribe ki praja sing aduna padasida nga phaba natragana ising sokpa lakpa matamda Mermaid ki saktamanbi nupi asina makhoibu pharaduna padadugi ising manungda singtharaduna halami adugi matungda Mermaid ki saktamanbi nupi aduna pyramid lake hairiba part aduda sap solami madudi part asida lakpa mi khutimak aduda khudong thiba natragana siba nangu Payot tribe ki praja singduna su thazarami madudi makhoiga European dagi lakpa white mi sing aduga pyramid lake ki akoibada lan songna khribadu sap phanglaba part asigi manakta leirubadagini ngasi phawada Payot tribe ki praja sing aduna thazari madudi nga phaba lakpa mi kaya ama mafam khangdana yamna nganingai oiba mongda mangkribadu part aduda tamnaribi Mermaid ki saktam manbi nupi aduna thohanba ngaktani mathangda pyramid lake hairiba part asida tamnariba amasung mafam khangdana mi kaya ama mangkribase sauraba linnamana thohanbani haiduna thazanari matam amada pyramid lake ki akoibada khundariba Payot tribe haina khangnaba jati asida nupi ani leirami nupi ani se masin manawni aduga ahan adugi masa ama yaurami nupi ahandu yamna talammi amasung matam ayambada thabak suninglamdi magi manaw nupi duna yum adugi thabak ayamba loina toromi nongmadi makhoyani na pyramid lake hairiba part aduda phi sunabagi damak salami makhoi anina phi surami aduga masi ahangi masadu upambi amagi makhada pothanabagi damak thamlammi matam aduda ikhang khangawdana part adudagi sauraba lin ama tholoktuna angang masadu yotkhirami adugi matungda sauraba lin aduna angang masadugi saktam amu olammi phi suba loiraba matungda masi handuna magi masadugi manakta sangluba matamda angang masadu sauraba lin adugi saktamda olami aduga masi handu sanaba honaraklami manaw nupiduna magi masi adu kanbinabagi damak laurami matam aduda Payot tribe ki praja singdu mafam aduda laktuna nupi adugi masi handu lin adudagi kannaba honarami adubu lin adugi mayokta kari amata tawbagamlamdi mamai thangda sauraba lin aduga thenanabagi damak Payot tribe ki praja sing aduna yamna haithoi singthoiraba maiba makoromi maiba aduna lin aduda hairami nangna hanaba honariba nupi adu thadoglu aduga pyramid lake hairiba part asi nangi oiro madu tahabada lin aduna nupi aduba thadoglami tugi matungda pyramid lake hairiba part aduda saladuna part asi magini hairaduna ising manung aduda sangkhirami ngasi phawada Payot tribe ki praja sing aduna thazari madudi pyramid lake hairiba part asida sauraba lin adu leiri aduga mafam asida nga phaba lakpa mi sing adubu lin asina sathokli asumna pyramid lake hairiba part asida yamna nganingai oiba thodok amasung tamnabagi wari kaya ama leiragasu khwaidagi maming satpa tamdabagi wari adudi water babies haina khangnaba budasigi matangni
Pyramid Lake Leiba water babies haina khangnaba budasi yamna sathiba yengbada Kiningai Oiraba angang masagi saktam manba jiba makhal amani makhoina matam ayamada par asida hi tongaduna nga phaba lakpa mising adubu ising makhada singtharaduna hanaba honorami ngasi phawbada mi kaya amana pat asida nga phanabgidamak satluba matamda yamna nganingai oiba angang masana kappagi natragana nokpagi khonjel du tarami Pyramid Lake manang nakpada leiriba mi singaduna thasanari madudi karigumba water babies hairiba budasina kappagi natraga nokpagi khonjel taragati madu aphabagi khudam natti Payo tribe ki praja singna hairi madudi kanagumba amana water babies hairiba budasina kappagi natragana nokpagi khonjel taragadi mangonda khudongthiba natragana dawyadaba nangalli aduga kanagumba amana bud asibu thengnaragadi sungsoi soidana mi adu sibanangali sahi khudingi mi kaya amana pat asida laktuna cutthroat trout aina khangnaba nga makhal asibu phanabigidama hotnarami adubu laibak thibadi nga phaba lakliba mi mayamdagi manungda mi kharadi mafam khangdana pat asida mangkhirami yamna ngaklibadi pat aduda mangkhriba mi singdu khaktanatana makhoina tonglagliba hi adusu thiba phanglamdi Sahi khudingi pat asida yamna nganingai oiba mongda mi mangbagi sangsu asum hengalami masina takpadi pat asida ekhoina khangba ngamdaba karigumba yamna nganingai oiba thodok kharadi thogli pat asigi sing manungda kari leibano haiduna thijin khosin batawriba mi singaduna sonar device hairiba khulai ase sisindaraduna thijinba matamda sing manung aduda angangakpa jiba leibagi khudam kaya ama thengnarami asumna makhoigi sonargi khulai aduna ising manungda angakpa jiba leibagi khudam phangba matam aduda makhoina tongliba jahaz tu yadaba horaklami adugi matungda ngaihak leiraga jahaz adu amu yaraklami matam aduda sonargi khulai aduna paradugi ising manungda thengdaramba angakpa jiba leibagi khudam sing adu loina mangkhirami makhoina tongliba jahaz aduda maram sadana yaraktaba amasung jahaz aduda yauriba sonargi khulai aduna ising manung aduda thengnariba angakpa jiba leibagi khudam adu water babies hairiba budasibu oiriba jala tragana kari oiriba jano haibadudi sapsaba khangba ngamdri adubu makhoina thazarami madudi maram sadana makhoigi jahazna yaraktriba amasung ising manungda makhoina thengnariba angakpa jiba adu water babies hairiba budasi oiramgani Miyamnasu thazari madudi pat asida makhoina tariba angang masana kappagi khonjel amasung yamna nganingai oiba mongda mi kaya ama mangkhribadu water babies hairiba budasina oigani water babies hairiba budasi matau karamna oirakhibano aduga budasina kari maramgi pyramid lake hairiba pat asida tamnaribano masi khangnabgidamak wari ase makhatana taminagise Thainagi matamda European dagi white mi singaduna America da lagtringai matamda Pyramid Lake hairiba padasigi akoibada khundariba Payo tribe haina khangnaba jati asida karigumba soinaiba natragana phibamudi sadaba angang poglagadi angang singadu pat aduda huntoklami Payo tribe ki prajana soinaiba natragana phibamudi sadaba angang poglakpa matamda angang singdu pat aduda huntokladuna halibagi maramdi angang singaduna hayeng saurakpa matamda makhoigi tribe ta asonana soinaiba mi yahunba pamlamdi maramdi makhoina leiriba mafam adu masama u phaba akanba mi natragadi hingbada yamna wagadaba mafam amani adubu kona thangdadi Payo tribe ki praja singaduna khangba horaklami madudi makhoina pata huntharaduna hatkhiba angang singaduna pat asida tamnaba horakle adugi sumathakta makhoina khanjaba horaklami madudi makhoina mara leijadraba angang masa mayam ama halibadu yamna aranba thabakni asumna Payo tribe ki praja singaduna pat aduda angang langtharaduna hatkibagi wari amasung angang singaduna but ola aduna pat aduda tamnarapagi wari du makhoigi sarol surolda mathang lirami adugi matungda European dagi lakpa white mi singaduna America da khundharaba matungda Pyramid Lake ta tamnariba angang masagi saktamanba budasibu water babies haiduna tholami asumna ngasi phawbada miyamna thazari madudi Pyramid Lake hairiba pat asida water babies hairiba budasina tamnari aduga makhoina pat aduda nga phaba lakpa mi singadubu ising manungda singtharaduna hali Pyramid Lake ta mi bangkhibagi paw kaya ama leiri mangkhraba mi singadugi manungda iroiba amasung hi thauba yamna haiba experience leiraba mi kaya amasu yauromi yamna ngaglibadi Pyramid Lake ta mi mangkhiba matamda makhoina tongkhiba hi dusu thiba phanglamdi
2017 gi April gi tang kulumdoi da nupa ani pyramid lake hairiba pat aduda nga phanabigi damak satkirami makhoi ani masin manawni adubu nupa ani adu nga phaba satkibadagi yumda halamdi makhoi gi imung manungi mi singaduna nupa ani aduda phone toromi adubu phone du salamdi maramasina nupa ani dugi imung manungi mi singaduna makhoi ani du mangkhri haiduna police ta pau pirami police na nupa ani dubu thiba horaklami adugi matungda 2017 gi May gi tang tarani thoida pa ani duna tongkhiba truck amasung hi singbada sizinaba trailer adu pyramid lake hairiba para dugi manakta thingnarami police na pyramid lake hairiba para dugi mafam khudimakta sonana singba khulai kaya ama sizinaraduna thi humbagi thabak satharami adubu nupa ani duga loinana makhoina tongkhiba hi dudi thiba phanglamdi